Amah ih umpinak ah ziangkim Jesuh kan pek. Nitin Manna, kum 2020, December ni 3, tlawngkai ni li, fehter aw. Nannih in mi pakhatkhat hnenah a sal si dingin le a thu ngai dingin nan pe aw a si ahcun, cuih a thu nan ngaimi cu nan bawi a si ih nannih cu a sal nan si ko. Cucu fiang zetin nan theih zo a si. Rom bung 6, cang 16. Nangmah thawn a kop awkmi thlahphoih cu na hrangah na zet ih na tuar caan a um thei ih na duhhrialnak cu sualnak pipa a si lo hmanah Pathian in amah thawn nan pehzom awk theinak dingah na thlahphoih ding a lo duhsak a si. Sikhalsehla na theihfiang dingah Thlarau Thianghlim ih tumtahmi cu nangmah le na sinak zate thawn Jesuh Khrih hnenih na tlukluh theinak dingah lo bawm ding hi a si. Cutik lawngah Pathian ih huham cu nangmah ih nunnak sung ihsin midang pawl hnenah dawnkhamtu zianghman um loin a luang vingvo thei ding. Curuangah ruat ṭha aw, Jesuh hnenah na ap siang lomi ziangmi thil si na nunnak ah a um. Khrih sunlawinak hrangah na tansan tengteng a ṭulmi le na tansan duh lomi thil ziangmi si na neih. Cing ṭha aw, Khrih dungthluntu si dingah a ṭulmi cu ziangtinkim amai hnenah na ap a ṭul. Nangmai hrangih a ṭha dingmi le Pathian hmin sunlawinak dingah na kilkhawi ding ih a lo pekmi thil cu ziang bik so a si. Asinain ziangkim hi Bawipa ih huham cahnak hmangin nangmai nunnak ihsin luangsuak vingvo dingmi a si ahcun na fehliamter a ṭul a si. Curuangah tuni ah keimah ka neihmi thil ziangkim hi Bawipa Jesuh nangmai ta hlir an si na ti thei lai hlan lo thlacam aw. Ziangahtile duhdawtmi rualṭha, cumi cu zalennak taktak a si. Bawipa, na hnenah ka thinlung zate ka lo pek. Keimah hrangah ka ruahmi thil pawl phuangsuak awla kiangter hai aw. Amen.